A lianngan i thangṭhat awk a tlakmi kan Pathian hmasa bik a min thangṭha ko seh. Kan i lawm tuk. Hla kan sakpiaktu biakku cung kan i lawm tuk ti kha lawmhnak bia vun chim ka duhmi si. Nihin ah cu a liannganmi zumh awk a tlakmi Pathian kong cawng ṭhan ding hika hmun ka vun sawm hna. Baibal chungah kan lut colh hna lai. Nihin hi Hebru dal 11 caang 11 in caang 12nak te kha kan vun kal ṭhan hna lai. Caang 11 in caang 12nak zawn te kha Baibal kan ken cio, kan vun kau cio si ahcun hmunkhat te ah relṭi dingin kan sawm hna. One, two, three. Abraham kha a tar tuk i Sarah kha fa a ngei kho lo. Sinain Abraham cu hringtu pa ah a sertu cu zumhnak a si. Pathian nih khan a biakamnak cu a tuah ṭheo lai ti kha a zumh. Mithi bantuk a si ko cang nain hi mipa pakhat chung hin van i arfi zet a simi le rilikam i rel cawk lo thetse zet kha an chuah. Kan dihlak ca Bawipa nih thlua kan chuahpiak seh. Nihin caan tawite zumhnak kong he pehtlai in hika hin Hebru nih a kan cawnpiak ṭhanmi cu Abraham fa a ngeihnak dingah zeitluk in dah caan saupi a ngan i Pathian a zumhnak nih khan zei can tiang dah a hngah timi kha hika hin zumhnak kong he pehtlai in zohṭi dingin ka vun sawm duhmi hna a si. Abraham he pehtlai in Baibal ca kan vun zoh tikah Biakam Hlun Genesis 17, next slide, Genesis 17 a hme 15 22, Genesis 18 a hme 9 15, Genesis 21 a hme 1 in 8 chung kan rel si ahcun atu Abraham kong pawl kha kan hun hmuh khawh lai i hika hin Baibal nih a kan chimhmi cu Sarah kha kha ṭha tein ngai hmanh usih law Baibal nih a chimmi cu Sarah hi fa ngei kho ti ding a si lo te. A kanmah kan ruahnak ahcun anmah chan i kum 90 kum 100 cu an no reu lai i fa zong an ngei ko men lai ti kha kan ruah khawh men. Asinain Baibal nih fiang tein a kan chimmi cu zeidah a si? Sarah kha fa ngei kho ti ding a si lo te. Cun Abraham hi a tar ngaingai cang i khatluk a tar cangmi maw ruahchannak a um ti lomi a thi cangmi bantuk a simi nih fa a ngeih khawhmi kha khuaruahhar taktak a si. Baibal ca chungah rel u law khuaruahhar thil tampi na hmuh lai. Tahchunhnak ah Moses nih khan ṭhiangṭhunh pakhat a ngeih i cu a ṭhiangṭhunh cun rili sen kha a tuk i cheu hnih ah aa cheu i a vun i ṭhen hnuah khan lam bantuk ka lam bantuk in Israel mi hna nih an vun tan khawh. Cu a ṭhiangṭhunh cun lungpi zong kha nawl a pek i a tuk i ti te hna a chuak. Khuaruahhar taktak a si. Hihi cheukhat nih an chimmi cu zeidah si ti si ahcun kha rili sen an tanmi kha hruang hluang rili a si i a taktak ahcun makha kha a taktak a hmunhma cun khukcen hrawnghrang si. Israel mi nih an rak tanmi kha rili si loin khukcen hrawnghrang khan an rak tanmi si tiah Baibal cawnpiaknak zong um cu. Kan rak cawn cio cu. Khukcen in an rak tanmi a si i khakha khuaruahhar awk zeihmanh a um lo tiah an chim tawn. Voikhat cu Baibal cawnpiaktu saya nih khan kha bantukin Israel mi hna pawl rili sen i an kal an timi kha khukcen pei si ko cu an vun tan thluahmah i chikkhat lo an va phan ti. Cutikah pitar nu te kha Hallelujah Bawipa ṭha tuk te. Cawnpiaktu pa nih khan ziah ma cu khukcen a tanmi cu a zei cu dah a ṭhat a zei cu dah ho cio paoh tuah khawhmi si khuaruahhar awk um lo ka ti te. Aw kei ka khuaruahhar mi cu a kha bantuk khukcen an tannak hmun i Egypt i an ralkap pawl an rangleng vialte a fetmi hna kha khuaruahhar tuk ka ti. Bible. Bible hi Bible nih khuaruahhar a ti si ahcun khuaruahhar ti ding si ko. Kanmah nih khan va chap len le a cutin khitin si ti va ti len kha khakha Satan rianṭuannak pakhat a si. Cucaah cun Bible kan rel tikah hin thil khuaruahhar tampi kan hmuh i Moses sin zong ah khan thil khuaruahhar tampi lang. Cu lawng hmanh si lo zei a si? Joshua nih khan nika bak kha nawl a pek kha maw? Minung a si lo. Nika kha nawl a pek i a dir ti si kha. Bible nih a ṭha tein a chim. Zeidah si rih ti si ahcun Elisa kha a hreitlung fang kha ti cungah ti chungah a um i thla a cam tikah a vun fuan ṭhan a ti cu a cungah. Tuak ulaw hreitlung a fang kha ti chung ti ne um komi kha a cung i vun fuan ṭhan te hna cu khuaruahhar bak si cu. Bible ah hin khuaruahharmi thil tam tuk a um. Cu bantukin Sarah nih hin kum 90 a si hnu i fa vun ngeih ding hi khuaruahhar taktak a si. Khuaruahhar taktak a si. E Bible kan rel tikah hin aw anih cu khuaruahhar a si. A vei a Sarah ei kum 90 a si hnu te hna i fa ngei khuaruahhar a si i Moses nih khuaruahhar a tiah a tuahmi pawl hi khuaruahhar bak an si tiah khuaruahhar a si tiah va dongh ding kha Bible nih a kan duhpiakmi si lo. Vei nih Martin Luther nih a chimmi bia ka lungtling tukmi cu Cawrawl kuang nih khan khamhnak a kan pe lo i cawrawl kuang chungah ummi Khrih nih khan khamhnak kan pek ti. Bible kan rel tikah hin ah Bible cu ka chungah cu bantuk khuaruahhar a um ah ti a va dong ding kha si lo. Khuaruahhar thil kan zoh tik kan rel tik zong hin a si ahcun kan nih nih ca zeitin dah hi khuaruahhar thil hi kan ruah ve lai i kanmah nih kan i lak lai i kan i nunpi lai ti kha a biapi tukmi si. Cucaah tutan zong ah hin Sarah le Abraham nih hin an kum upat hnu ka a vei hiti vun lo a zeiti hmanh a si kho ti lomi kha fa an ngei ti khuaruahhar a va dongh ding kha Bible nih a kan duhpiak mi si lo. Asiahcun kan nih kan nunnak ah tah hi khuaruahharnak hi zeitindah kan ruah ve lai ti kha biapi cang. Hika hin khuaruahhar thil pakhat kan ruah dingmi ka vun chim hmanh hna lai. Fungvoi pakhat te kha, fungvoi mu khat te kha vawlei ah kan vun tuh tikah cu fungvoi mu khat te nih cun mu thong khat a vun chuahmi khi khuaruahhar taktak a si. Mah cucu a ruat huammi ca cun Sarah nih kum 90 i fa a ngeihmi nak hmanh khuaruahhar deuh a si. Nan ruat bal maw? Nan ruah bal lo ahcun cu khuaruahhar awk nan thei lai lo. Zeicah kan ti si ahcun mah fungvoi mu khat te kha a vun khawhnak dingah a kik le a lum a zatawk in a hmuh a hau. A vun khawhnak dingah ceunak a zatawk in a hmuh a hau. A vun khawhnak dingah vawlei dat a eimi pawl kha tling tein a hmuh a hau. Kan theih rih lomi a vun khawhnak dingah thil tampi step by step in a ummi a tam tuk. Mah fungvoi mu khat te kha thong khat a vun chuahnak ding khi na ruah huam a si ahcun na khuaruah a har lai. Kha a si ahcun atu tiang i nungdam te na ummi te hna hi tah na khuaruah a har maw? Lem lo si ahcun pei ka ei cu ka ngan a dam asinaten ṭha ten mat law atu tiang nunnak damnak na hmuhmi te hna khuaruahhar dak a si cu. Atu i vei rawl thawt nam te hna kan theih khawhmi te hna hi khuaruahhar khawh si cu. Company atu tiang rianṭuan na tlun na kal lengmang i accident pakhat te hmanh tong lo i atu tiang ṭha tein him tein na tlun na kalmi te hna hi na ruah huam a si ahcun na khuaruahhar tuk lai. American te hna i na vun phak khawhmi kan phak khawhmi hna mi hna hi ṭha tein na ruah huam a si ahcun na phanh khawh lo ding kha na fiang lai, na khuaruahhar tuk lai. Cucaah cun Bible kan rel tikah hin ah ziah khuaruahhar a si ti a va dong ding si loin kan nunnak ah tah zei hi dah khuaruahhar a si timi hi kanmah zong kha zeitindah Pathian nih hin khuaruahhar in a kan nunter i khuaruahhar in lam a kan hruai i khuaruahhar in him tein a kan chiah i khuaruahhar dawtnak in a kan kilven timi hi na ruah huam a si ahcun Abraham le Sarah i fa an ngeih bantuk hin na khuaruahhar peng lai. Cutikah Pathian thangṭhat lo in um kho lai lo. Pathian dawtnak i thuk deuh kau deuh na ruah huam deuh deuh a si ahcun Pathian i thangṭhat lo in na um kho lai lo. Pathian thil ti khawh ṭhawnnak hi na khuaruahhar peng lai. Cucu hmasa bik ah pakhatnak ah Bible nih hi Sarah le Abraham khuaruahhar an upat hnu i fa a pekmi hna nakin kan ruah ve awk ah cucu vun chim ka duhmi si. A pahnihnak ah zeidah si ti siah cun atu i ka vun relmi Hebrew a ngan 11 a hme 11 in 12nak kha Mirang nih cun saving faith wait an ti. Zeidah si ti siah cun zumhnak in hngah ti khi si. Cucu zeidah si tiah cun Hebrew khan an vun rel tikah Hebrew caang dal 11 caang khat in caang sorry Hebrew ngan 11 caang khat in caang thum tiang nan rel a si ahcun zumhnak timi a bia hi zeidah a sullam a si timi kha a ṭialmi si. Zumhnak ti cu zeidah a si timi zumhnak bia kha zeidah a si ti a fiantermi si. Cun caang linak kan vun phak tikah caang linak nih cun zeidah a langhter ti si ahcun zumhnak in Pathian biak, zumhnak in biak timi kha a pahnihnak a langhtermi si. A pathumnak ah caang nganak in caang ruknak tiang nan rel si ahcun zumhnak in kal, zumhnak in kar hlan mah kha a chim duhmi si. Cun caang sarihnak ah cun zumhnak in tuah, zumhnak in ṭuan ti kha langhtermi si. Atu caang riat in caang 40 tiang kha zumhnak in hngah timi si. Cuti cun Hebrew kha caang khat hnu caang khat a vun ṭhenmi si i atu hi caang 11 in caang 12nak hi zumhnak in hngah timi chung ummi si. Kan hnu zarh ah kan chimmi cu mah zumhnak in hngahnak chungah khan zeitindah a vun chap ti si ahcun Abraham kha a zumhnak thawngin zeidah si a hmuh bal lomi ram ah khan a kalternak kong kha kan hmuhmi a si i a hmuh bal lomi thil zeitindah a cang lai ti zong a hngalh bal lomi kha a hngah i a kalnak kha kan hmuhmi si. Atu nihin ah cun a vun chap ṭhanmi cu atu Abraham nih khan fa a ngeih tikah hin zeitluk in dah Pathian bia hi a rak zumh i a rak hngah timi kha hika hin a vun langhtermi a si. Kha Abraham fa a ngeihnak ding kong he pehtlai in ka vun chim lai i kan vun ngai ṭi hmanh lai kha. Abraham kha Pathian nih tefa kan pek lai tiah a ti ah khan amah a kum kha kum 75 a si. Tefa pek dingin bia a kam ah khan Abraham a kum hi kum 75 a si i cucu Genesis a ngan 12 a hme pahnih kan rel si cun kan hmuh khawh. Cun Abraham kha Kanaan ram i a va kal kha Pathian nih a pekmi ram Kanaan ram i kal aa vaa thawh kha Genesis a ngan 12 a hme pasarih ah khan si. Cun Genesis a ngan 15 a va phak tikah a ngan 15 a hme pahnih ah cun Bawipa atu tiang kei fa ka ngeih khawh hlei ṭung lo. Fa kan pek lai na timi cu zeitindah si kun tiah Abraham nih khan kei cu rocotu ka ngei lai lo tiah Bawipa sinah a timi kha si. Cu hnu ah a hme hleinga sorry a ngan hleinga a hme palin panga nak khan Pathian nih khan a si lo van arfi zet thetse zet fa tampi kan pek lai tiah bia a kamhmi kha si. Cu hnu kum hra a vun rauh tikah khan Abraham kum 86 a si ah khan Harkai sinah khan Ismael timi fa a hrin. Cun Genesis a ngan 17 a hme pakhat in pali na khan Abraham a kum 99 a si ah khan Pathian nih khan Abram kha Abraham tiah min a thlen, Sarai kha Sarah tiah min a thlen i fa pa pek dingin bia a kamh ṭhan hna, thluachuah a pek hna. Cutikah Abraham hi fa a ngeih hi cu a kum kum za a si i cucu Isak a hrin cu si. Cucaah cun Pathian nih bia a kamhnak in fa a ngeihnak hi kum 25 a rau. Kum 75 a kamh i fa a ngeih taktak hi cu kum 100 a si ah hin fa a ngeih a si. Pathian nih hin Abraham, sorry, Abraham nih hin Pathian bia hi zakhat ah zakhat a zumh. A bia hi a let lai lo i a ka kammi a ka pek bak lai ti kha zakhat zakhat a zumh i cu a zumhnak cu zei can sau in dah a hngah timi ah khan a langmi si. Kannih Pathian kan zumh ning cu thla kan cam tik zongah hin voikhat kan cam i a phi kan hmuh lo tikah ah Pathian nih hin ka thlacammi hi a ngai rua lo asilole Pathian an hna tla rua lo kan ti. Kum khat chim lo voikhat voihnih thla kan cam hmanh ah hin kan zumhnak he hnulei ah kan tolh colh i ah si khawh dawh si lo kan ti. Sihmanhsehlaw Abraham cu Pathian kha a zumh i Pathian kha a zumh i a lung a ton cang caah cu a zumhnak a lung a tonnak cu zei can sau in dah a hngah khawh timi khan a lang. Cucaah cun Abraham nih hin hi fa a ngei kho ti lo dingmi a thi cangmi bantuk a si ko na tein Pathian kha a zumh caah zei can sau kum 20 le kum nga a va hngah zong ah hin Pathian nih cun a tuah ko lai. Pathian nih cun a ka pek ko lai. Pathian hi a bia ah hin zeitik hmanh ah hin tessa a ngeimi si zumh awk tlak Pathian a si ti kha zakhat zakhat a zumh cang caah kum 20 le kum nga tiang a hngah ko na tein Pathian hi a zumh zungzal i zei can sau a hngah timi nih khin a zumhnak a langhter. Cucu nihin ah hin a kan cawnpiakmi si. Bible chungah hin atu Joseph hi mang a manh in siangpar ah sorry bawi a va ṭuan kha kum 20 hnu ah si. Cun David kha Samuel nih chiti a thuh in kum 30nak hnu lawngah khan siangpahrang a ṭuan. Ahodah si rih ti si ahcun Pathian nih Messiah kan pek hna lai tiah profet hna sin bia a kam hnu kum 400 hnu ah khan Jesuh Khrih vawlei a ra. Simon timi hi thlarau nih nang cu na thih hlan ah hin Messiah na hmu ta lai, na hmuh tak lai, na ton tak lai tiah bia an kamh i a kum kum 113 hrawng a si ah hin Messiah a hmuh i a nun chung vialte cu Messiah cu a rak hngahmi a si. Cucaah cun Bible kan zoh tikah zumtu tiah kan vun phik hnga dingmi, kan vun lak hnga dingmi zoh tikah hin direct direct in si loin Pathian nih hin zeimawzet cu caan a pek hna i zeimawzet hi cu an rak hngah cio dih. Cucu an zumh ruangah an hngah khawhmi si. Cucaah cun nihin ni ah Abraham hi a taktak ahcun Pathian lei saih ahcun a zumhnak ah khan Pathian nih khan dinnak a cohlan piak cang ko. A ding cang, a fel cang, a zumhnak khan Pathian nih miding ah a cohlan ko na tein cu Pathian mithmuh i Pathian lei kap lawng i Pathian nih a cohlannak kha a zatter lo i mi vialte nih Abraham hi Pathian a zum ko ti langhternak ding caah khan Pathian nih hin a caan ahcun a hngahter caan tampi a um i cu a hngah a hngah cu mi vialte nih an hmuh tikah aw Abraham hi Pathian a zum ko ti hi cu a hngahnak nih cun tette a langhter i mi vialte nih hin aw Abraham Pathian a zum ko ti kha an theih khawhnak a si. Abraham nih khan a hngah ruangah Pathian a lung a ton a si lo. A lung a ton cangmi tu kha a hngahnak in a langhtermi si. Cucu zumtu kan nunnak zongah hin kan hnulei ka chim bantukin zeitik hmanh ah hin kan hngah khawhnak, kan kan i hnek khawhnak, kan tuah khawhnak a hmasa a hmasa bal lo i Pathian kan rak zum ah khan mah ah khan Pathian lung kan rak ton cangmi a si i a hnu i kan va hngahmi, a hnu i kan va tonmi kha cu kha kan zumhnak i a tette a va hrinmi kha an si zungzal ti hi nihin ni ah hin caan tawi te chim ka duhmi si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh.